ah bravo amore scrivi caro giusto bambino un bambino quest'anno erano stati buoni tanto buoni tanto buoni abbiamo recuperato tutto scusami tranne la ricevuta di cosso e allora e allora ti chiedevamo ti chiederemmo eh ti chiederemmo ti chiederemmo bravo amore ho un ditto ho un ditto ho un orecchio del suddetto bravo amore buon natale ferma bravo amore bravo amore saluta a cosso sta salutando un po' meglio amore bravo amore Grazie a tutti.